Urumuri rw'amahoro ku ncuro ya 18 rwakiriwe na ba mustanteri babiri b'amakomine ya Mabayi na Mugina kuri uyu wa mbere igenekerezo rya 11 Munyonyi umwaka wa 2024 aho rwaciye rujanwa kumurikira ibikorwa vy'iterambere rusangi byo gucanga isima yo gusasa mu birasi bibiri vy'ishure shingiro rya Gisoko riri ku mutumba Butaramuka komine Shasha ya Mugina mu ntara Shasha ya Bujumbura. Epibode Baranyikwa arongoye intwara rumuri yibukije abanyagihugu ko mu ndinganizo nshasha y'amakomine yashizwe hamwe bisaba ko n'imigambi ija hamwe kuko kira komine yari ifise imigambi yayo. Mwarumvise ko nyenicubahiro aduhimiriza n'indongozi gushira hamwe imigambi twadusanga mu makomine kugira ngo tuyavyaze imigambi minini yagutse mu makomine manini mbere nitwayishira hamwe ikavyara imigambi minini yagutse mu ntara zitanu zagutse. Izo ntara nazo zikaba arizo zizoronka uburyo mu ndinganizo nshasha yo gushira mu ngiro iyo migambi izoba yavuye mu makomine. Murumva yuko harimo bishasha tugenda turigishanya kuri imbona kazoza haba mu ntwaro haba no mu iterambere. Mwumvise ko intwaro izo mu ntara izoba ariyo ishira mu ngiro imigambi yagutse yo mu makomine yagutse kuko uburyo izo ntara zagutse zizokoresha buzova muri leta kugira ngo iyo migambi nyene amakomine yiteguriye amakomine manini yashize hamwe ikija mu ngiro ubwo nyene bivuye ku ntara bitarinze guca hejuru ku rwego rw'igihugu. Rero izi nyigisho ni inyigisho tuzokwamiza ko mbere no mu mwaka uza tuzobandanya twigishanya kugira ngo dushobore gushika kwihangiro twese tugana inzira imwe mu bumwe nkuko nyene icubahiro aduhamagarira kwiga gukorera hamwe haba mu makomine mbere no mu ntara zagutse. Iyi ni komine Mugina batubwiye yuko ikoraniyemo Mugina ya kera na Mabayi ya kera. No kuvuga ko iyo migambi yose yahora muri Mugina ya kera na Mabayi ya kera muyegeranya tukazoyisanga mu gitabo kinini cya komine Mugina. Urumuri rw'amahoro rwaciye rubandaniriza muri komine Shasha yagutse ya Cibitoki iri mu ntara Shasha ya Bujumbura aho ba mustanteri b'amakomine ya kera ya Mugwi na Rugombo agize iyo komine Shasha ya Cibitoke bakira ugo rumuri. Muri iyo komine yagutse ya Cibitoki urumuri rw'amahoro rukaba rwaciye rumurikira ibikorwa byo gushira imiringoti y'amazi mu kuzimu mu mugende w'amazi meza azofasha bene gihugu bo muri komine Shasha yagutse ya Bukinanyana nkuko vyashikirijwe na buramatari w'intara ya kera ya Cibitoke. Yamenyesheje kandi ko ayo mazi azofasha mu kibanza kiriko gitegurwa kizimurirwamwo abene gihugu babimukira bakuwe muri zone Gatumba komine ya kera ya Mutimbuzi batewe n'amazi ya Rusizi. Ayo mazi akaba yakwezwe avuye muri komine ya kera ya Mugwi agaca no muri komine ya Rugombo. Epibode Baranyikwa umukuru w'intwara rumuri akaba yaciye amenyesha ko umwaka uheze w'urumuri ngo kwari ugutangaza umugambi w'imbono kazoza ariko uyu mwaka naho akaba ari kuganisha ku kwitorera indongozi zikerebutse zishobora gushikanisha Burundi ku mbona kazoza. Rw'inshuro ya 18 n'urugendo rutunganyijwe muhe novuga ko igihugu cyacu kiriko kirinjira mu bihe bidasanzwe ibihe by'amatora twimirije mu mwaka uza. Rukaba rero nk'uko mwabyumvise rwateguwe ku kivugo kivuga kiti abarundi twitorere indongozi zizodushikana ku mbona kazoza iterambere 2040 tube twifashe na 60 dushobore kuba igihugu giteye imbere. Nyene cyubahiro rero uko umwaka utashe aturungikana ijambo nk'iryo ijambo dushikiriza abene igihugu cyose. Abakurikiranye mwarumvise ko umwaka waheze twari gutangaza umugambi w'imbona kazoza. Ubu naho turiko turawucengetereza mu bene gihugu ariko tuganisha ku ndongozi kwitorera indongozi zikerebutse
zizowudushikanako. Rero uyu mwaka kumbure turiko turegeranya umutahe, ibikorwa byose tumaze gukora burya n'umutahe munini kugira ngo umwaka uza tuzobe dutangura urugendo nyezina tuganisha ku gihugu cyifashe. Rero umwe wese yo kwikebuka aherereye, haba mu rugo, haba ku rwego rw'intwaro arimwo, haba ku rwego rw'isata arimwo cyangwa arongoye, kugira ngo arabe ko yegeranije neza umutahe wihari kugira ngo vuba na bwangu umwaka uza dutangure urugendo rutoroshe, ariko n'urugendo tubwirizwa gukora, kuko intambara y'amasasu nk'uko urumuri rw'amahoro rubyerekana yaraheze. Ubu turiko turwana intambara y'iterambere ari izotuma abenegihugu bashobora kubaho neza ku buryo atanumwe azosigara inyuma muri iryo terambere ry'igihugu cyacu. Tubamenyeshe ko urumuri rw'amahoro ruriko rugendera mu ntara ntwaro nshasha zitanu z'igihugu c'u Burundi.